Mwenda kuti Satana amasandutsa abantu adzilingalira ngati chiweto kapenapo kukhala ngati pansi pa ziweto. Ayi bambo wako sitiwadziwa, bambo wako mwanayo ndi inuyo muli pano. Kamwana meza mthera bwanji kayi kuno aliliko. Ndi maganizo zolikawo. Enatu alipo pano akuposedwa nziweto zomwe. Akuposedwa zodo. Ndaiona ne nkhuku imadika gogomola. Imabala ukali kwambiri kuteteza ana ake. Inunso matero. Mori ndevu kuchigama koma nditu nkhuku makuposana usamala wana. Nkhuku makuposana usamala. Nkhuku ndevu makuposana usamala wana. Ungoyerekeza gula ka mwana kangu kuima kalipa kwambiri zedi. Koma inuyo ananu simwala badira. Ndipo alipo sazi bambo wena amitu yozolika pansi kwambiri. Ama kanyamula wana akuchibwezi anabereka woka sanga yerekeze wanyamulako. Posedwa ni nkhuku. Mori no sema kile zimene zizomzoriri mukona nkhuku mori nezeli. Nkhuku yuma ni posa lele ni posa. Sala na kufikisa ni posa veta chisoni kwa mbili zedi. Koma posedwa ndi nyama. Ndi nyama. Ukondedwa sinkhani yoti mukhoza kuseka koma kutimvera chisoni moyo mwanu. Kuti moyo wanu suli bwino. Njerekezi yofyemo kuchotsani kukhala chifanisiro cha Mulungu. Na kupatsani kulingalira kokhala mavuto nthawi zonse pali bwino. Andi zomwezi ndima zilingalira pa nkhani yakatangale akuchitika mdziko lathu. Kukanika kusamalana tokatoka. Nyama zimatha kusamalana pena. Mbalame ya uluka upita kutali imakapana kokena kake kuwajetsa kwa ana wake. Lero lino akangoyiphula munthu zake. Basi tindalama ta buliji. Kuma kudya tonse mmatanthu azoloka bwanji. Okudidwa fereleza wofunika uka akapite kwa mphawi. Kudya zonse za mphawi. Ndimati mdziko la Malawi alikadati anthu adzikhala nawo uzimu weni bwezi katangale kulibe. Anditsoka lake ndi ambirizo dzambiri nene mame dzambiriso zakatangale zili ni mipingo zimabwera kupemphera. Koma mtima wawo ngosakonzeka. Akukhala nawo maonekedwe achipembedza. Koma mphamvu ya Atate kuti adayikana. Ukamaona kamayankhulanga zanzeru. Actually, we'll do this, we'll do this. Umangolonjeza zinthu zambiri. Koma opanira mpika ndomwewo basi. Kumangodzidyetsa. Anthu akuvutika muzipatala. Alibe mankhwala, masukulu ovutika m'midzi mwe zikuvutika. Alibe chisoni chomwe. Oposedwa ndi ziweto zimene zimatha kusamalana nthawi zina. Zimatha kusamalana. Kodi Amalawi tifike mpaka na poposedwa ndi ziweto kusamalana. Koma chonsecho muli ndi umunthu. Zoona kumaba ndalama za mankhwala wokuti munthu wina akadwala afe ndalama zake wadya ndiwe. Ndipemphero langa lero kuti wonse akatangale akumane ndi mkwiyo wa Ambuye. Ndipo ngati salapa Mulungu aonetse kupweteka ndi kukula kwake kwa chisoni cha anthu ovutika. Okondedwa ngati muli posa kuti mwakatangale penyeni kuno cho. Makhalozeka zonenepa angatsabwino kwambiri koma zakatangale kwambiri. Mangadzima nyumba kwambiri. Matenda adzaonena akupezeni. Misonzi ya wanthu ovutika ifikire chauta ndipo achitepo kanthu. Dziko lovutika kale. Loti muliti ngondane ndi kutukulana. Koma ayi ndithu. Ena tumuliponso apapa. Muonika ngabwino polisi ngakhale chitumbacho. Unkhalira basi chizuzungulaka. Maprogramu mbwerekete. Zakasika mapita okavoteranso ngomakhalamba yomwe aja. Kodi moyo dzikhala hotere. Muri usakulu umavore umanenetsa apa nzakupatsani buliji apa nzatere anthu kugwidwa mtima mama wa nditu ukadetsa chala ukambatsa ti amene lero amakutsa vu sakaniza kutso kono nkunja kumayanja liyero. Yehova pemphero langa tsegulani mkwiyo kumwamba wakufikira anthu sewa ngati salapa. Ngatiso mulipo panopa mavuto akupeze. Ndipo Mulungu zamachita zilere. Anthu onse akubawa tsono amangowapatsa zimatenda laka. Ndama mbiri kwa kuchipala hayi tsono buledi osamadya, soroko osamadya, mafuro osamadya, muzinyo terere. Amene ndiye chauta. Amene ndiye Mulungu.
azija ndiwena iwe yayi ndipo ngati sulapaso ukafa ndi gahena. Okondedwa, moyo umene Mulungu adatipatsa ndi moyo wa Mulungu. Ameni. Umoyo wonetsa chikondi, umoyo wokhala mchimene Mulungu amafuna, umoyo wothandizana wina ndi mnzake.